Yam. Ni lava ku xutiwa swa ma ni lava ku xutiwa. Lava ku xutiwa. Uqala uyathukana. Rixile mhani. Ni Margaret ani Nkiyasani u kulixile Nkiyasani ani mamani mina. Rixile mhani. Eh lexile. Njhani? Ni koho mina yena. Na ha hanya. Alright, sorry ku ku vitana njhe hi nkarhi wa so. I ku ri from isonto sesi zame ku ku sendela message ya happy birthday. So the way swilo swi nga endleka hi kona a hi tivi kumbe hi phazamile ku ri ku sendela message. A ni lava ku sendeliwa message ani na n'wana mina. The way ayenza ngakhona manje mina I'm not surprised because semtrikile ukuthi azabe lana, so to me it's understandable. Ina mhaka ya ku vitanela nga ku dlaya la. Eh na ni dlaya hi mina lweyi sweswi wena u nga swi pfulanisa swona phela ku dlaya mina. Decide ni sweswi. Leswi nga ku vitanela swona. Eh a ni la ku twa ka mina. Ni tshika ni ya ka mina. Ah, sesi la ana nkingha. Miyelo twa leswi va nga ku vitanela swona. A ni lavi nchumu. A sesi loyi a ni n'wi tivi. A xaka la mina. Miyelo a ni ku ve ku vitana wehe yingiseta. Va vitana xiphunta xa ku fana na mina. Xiphukuphuku xa ku fana na mina. Leswi swi endla ku ri mami leswi hi vitanaka TV ku ri wa swi tiva ku ri why ni nga ti kahle. A na ha ku lavi. Number 2 ku na leswaku ri mini ku fambela tinyanga. Eh wa ni dlaya vhele, wa ni thakatha vhele. U nga ku bulelelani? Ntanga you carried me for 10 months. Besihlupheka sonke. So i titela ku na munhu hi nga ta na yena. Tani na yena. Like wa ku ri a ta hi pfuna wa ku fana na wehe ku ri vhela ta hi provela ku ri mina nga ku ba xifula. Hi wena ni ba ku xifula wena. Ni famba tinyanga cause a ni swi tivi ku ri u swi kuma kwihi cause me a ni fambi nyanga. A ni se khanga ni swi hleketa ku ri ni ku fambela tinyanga ni ku dlaya. Xa ni vitanela ni dlayela yini futhi. So phela hi swi lunghisa. Huma ka mina. Kimi ukuthi ufuna ukuyivala lento. It's either yena uthi uyishiso ngokukwata or yena uyisho ngoba ufuna ukuthi ngizwe ubuhlungu. Huma ka mina wena. Ai muke wena. Ai muke. Wena wena ya. Ai muke. Wena kaka mina ngwa. Wa ka mazivila. Kaka mina ngwa ngeni. Ni file na kaka mina ngwa hati. Wa li xaka la mina wena. Na kranzwa xito mama. Ni ku mina na ha ku lavi. Na kranzwa xito. Ngifuna azi ukuthi nanoma ngangithuka kangakanani. Nanoma angathi ngumthakathi kangakanani. Ngifuna azi ukuthi ngiyamthanda. Angeke dlayi, angeke futhi ni Mina Josia a ti ni dlayi u ta fana na ya kalakanyini. To her kahle kahle it's more like I'm enjoying mina ukungabi nomama. I'm to a point ukuthi I'm even recruiting uThandekile ukuthi naye abulala umama so that naye angabi nomama. Nga tswariwa na u ba Josia. Ndza Josia. Tshama hansi ta huma ntiyiso mama.